Kari veg zordi, nou pou kwi lisou, pomdeter avek brinzel dan masala. Premie step, zot pou bizin frir zot brinzel. Frir zot brinzel, li bien fasil. Zot les zot delwil so, met brinzel la ladan. Lerla zot bien vire. Fer de sort ki tou brinzel dan delwil pe frir bien. Mo ti kapav met li kri, me ler frir so gou vinn pli bon, hein. Ebien, apre 5 minit, apre 3 minit mem, hein, zot pou trouv li, so lapo koumans ramase, savedir li fini frir. Si nou anvi tir li, fini brile, hein. Les li bien pire, bien, lerla zot tire. La, li bien so la, delwil la, zot tegn gaz la koumsa. Lerla zot met zot deziem batch brinzel. Kifer mo tegn mo gaz la? Parski li pou fini bril mo brinzel. Mo les sa brinzel la absorb inpe saler. Lerla mwa alim mo gaz, mo regard mo dife koumsa. Mo frir li parey. Gete la, ler zot brinzel inn preske fini frir, zot ogmant zot gaz. Sa step la, se pou ki li pa absorb delwil la, se nek tir li enn tigit koumsa, apre remet li dan delwil so la. La, li pou resi fer resi dore, 1 minit. Gete la, mo deziem batch brinzel inn fini frir, li pa'nn brile non. Lerla zot koup de gro pomdeter koumsa. Pran enn tas delo, met ladan. Met dan sa dife la, soufle enn kou. Pran de kouyer tilani, met ladan, nou pou kraz li avek elayti, de elayti. Gete la, mo'nn fini kraze, aster nou pou met de pomdamour, nou pou kraze. Bon, soufle, li soufle de kou. Tir tou delwil dan zot karay, seki inn reste, sa tigit delwil inn res anba la, met zot tilani, les li rousi. Pran trwa pomdamour, met li dan zot blender. Mo'nn fini kraz mo pomdamour, aster met li dan nou karay ansam ek nou tilani. La nou les li kwi, nou pou santi enn parfin pou leve la. Met enn tigit delo dan zot moulinex la. Met li ladan, les li kwi ankor. Vire bien, vire bien, nou les li bien kwi avan. Met enn pinse disel, disel nou pa met boukou, otan se la. Lerla zot met zot masala, apre 5 minit inn kwi, met de a trwa kwiyer masala. La se la. Vir li bien. Les li bien kwi ek sa pes la. Nou pou remarke li vinn koumsa. La zot les li griye enn tigit. Li finn absorb delo masala, griye li enn tigit. Sa delo bouyant la, zot met li ladan, dan tempo la. Kifer servi sa delo bouyant la, zepis la larg li bien ladan. Apre 1 minit, lerla zot met delo. Met la. Zot met delo, zot pou bizin met enn tipe disel ankor pou pomdeter la. Get mo pomdeter, li deza bien, bien kwi. La zot met li ladan, les li bouyi ek lasos la. Kouver li, dan 3 minit nou dekouver, nou met nou lisou apre. Ebien, apre 1 minit, li koumans bouyi koumsa. Pran zot lamwatie lisou ki zot koupe, nek met li dan zot karay. Vid li koumsa. Li fasil. La, zot pena pou fer nanye la. Si tou pa rantre, pa fer nanye. Nek poz li koumsa la. Kouver li koumsa. Zot pou bizin bes zot gaz enn tipe. E la, les li kwi 3 minit, swa 5 minit. Bien, apre 5 minit de kwison, get kouma mo lisou inn vini. Nou pa pou les li kwi tro boukou sa lisou la. Lerla zot met zot brinzel. Fer zot met zot brinzel dernie ler, aster les li infize ladan brinzel la, kwi ankor 3 minit. Sa se fey kari poule, zot met zot fey kari poule lao, li fer pou ki li infize bien dan kari la. Ok, kouver li, les li kwi 3 minit, apre nou tegn gaz. Apre 3 minit, kouma zot trouv parfin kari poule koumans monte dan zot lakwizinn, tegn zot gaz, vir li bien, zot kari lisou, pomdeter ek brinzel inn fini pare. Al gout li, mo fer zot kone eski vremem li bon, swa li pa bon. Met sa ladan. Zordi mo'nn kwi enn tipe ziromon. Normalman, zot fini les zot kari repoze 10 minit, lerla zot goute, li absorb sa bann bon gou la ladan. E zot pou manze vremem, kari la korek li. Sa se enn kari veg, boukou kamarad pe gard karem Ganesh Chaturthi. Happy Ganesh Chaturthi a tou bann kamarad ki pe gard karem. Ek mo donn zot enn teknik, kouma zot kapav kwi tilani kraze, kifer mo pa servi an poud mwa, parski so gou an poud avek ler to kraze, li pa parey. Brinzel la, Zot kapav met li kri, me so gou pa vinn bon. Ler zot frir li, zot met li. Apre, li enn kari korek. Li bien ekilibre. E zot kapav donn zot zanfan osi manze, parski nou pa servi piman, mem zafer, nou masala li pa sa for la. Mo espere Aprann Kwizinn donn enn teknik kouma pou love to lame dan lakwizinn. Keep like nou, keep follow nou. Mo madam inn dir mwa kwi sa manze la, nou pou gagn tigit lasos, nou kapav manz li de zour. E landime, mo bizin kwi manze zanfan. Li pou pran tro boukou letan. Se koumsa ki nou zer nou lakwizinn. Enn manze nou manz de zour, pou ki enn zour ler nou kwi manze zanfan, nou pa bizin kwi manze, nou save time dan lakwizinn, ler nou gagn letan pou depans plis an koup. Zenes, met lame dan lapat, fer to lakoup avanse, dan plas ki res an plas. Se koumsa ki to pou gagn letan, pas letan ar to zanfan ek to fam ansam, si to lame pe vinn for dan lakwizinn. Mo trouv twa dan mo lot video. Mwa se Petit Danis de Grand Gaube, keep like nou, keep follow nou si to anvi kontign kwi avek mwa. Bye bye, ciao.